Diretso mo lang. Very good. Ayan na. Lumilitaw na yung ulo. Sige, abahan mo. Aba. Sige, isa pa. Isa pa, isa pa. Walang sounds kasi. Isa pa. 1, 2, 3. Push. Nandito na. Last na to. Last na. Promise. Promise. Lalabas na to. Pero pag sinabing tama na ha. Tama na. Sige, tuloy. Diretso. Sige, isa pa. Isa pa. Ayan na. Ayan na. Ayan na, mami. Tara di bibig. Open, buka mo lang na maluwag. Tapos baba lang yung pet. Huwag mo iliyan. 1, 2, 3. Push! Sige, mami. Huwag mo iliyad yung likod. Baba po yung... Ayan na, head na, mami. Lapag mo yung... Mali yan, mali. Sige, isa pa. Iri pa. Huwag mo iliyad, Sige, iri pa. Konti pa. Sige, takpan mo, mamara. Baby out! Thank you.